mañu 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 sidat mañu mañu amadi soirée bi légui muy jeex té man fi moy suma kër sama kaw sen moy suma waxu kan j'entends des petits cons lui wax kessaw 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 mañu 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 rek sur ce ciowli mom man dama bëgg mandu man ligéy la xam way la xam duguma ci ciowal kenn buñ ci dugalé waji nak légui mom dañu